Ya, ɛn go̱o̱r ɔ tëëk mi bɛ nyɔk mi latdä. Cäŋ mi ci jɔɔc ɔ nɛnɛ ta̱a̱ ŋuani ti lat kɛ kä Facebook wanɛ mɛ. Ci riwdiɛn ŋuan ci kɛn make sense kä kɔn. Kä kɛn bä lon ɣöö cɛ jɔɔc ala ɣöö tin go̱o̱r kɔn kɛ lo̱ŋ. I̱ dee kɔn kɛ liŋ. Kɛ tin ci tha̱a̱ŋ nath kulɛ go̱o̱r i̱ dee liŋ. I'm sorry to say this. Kɛ cä guic ɣöö nɛnɛ na kɔn i̱ comedy ni. Kɛnɛ tin kɔn tin go̱o̱r kɔn kɛ ca dee kulɛ lat kɛ ciaŋ ni kɛ culture an kɔn Nuɛri. Tëëk tha̱a̱ŋ ɣɔaa ni negative thing ti ca dee lat. Kɛ tin kɔn dee kɔn ku la passive thin. Kɛn kä kɔn la active thin thin. Instead ɣöö nɛnɛ dee lɛ ŋuan ɣöö ku correct ni ram mi dɔ̱ŋ ci duɔ̱ɔ̱r lat jiäk. Kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ next time bɛ duundɛ mi lat bɛ improve. I don't want to tie you any further. Cän bi wä alɔŋ ala ɣöö mi latdä gua̱a̱th mɛ. Kɛ kɔn ni̱n ti ci wä. Cikɛ ni̱n ti nɔn ɛlɔ̱ŋ bä. Cä ruac kɛ kui̱ duŋ Gambɛl. Kɛ lia̱a̱n li̱w kɛ nak Gambɛl. Näk kɛ näk kɛ nɛ kɔn. Ruac jɛ cä lat. Lat jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn kuäär Doctor Abiy Mohamed kiɛ Ahmed mi la kuäär Ethiopia. Go̱rɛ ɣöö dee ji̱ Gambɛl dee kɛ luäk. Kɛ ɣöö ni ci tuɔɔk dee moc kɛ permanent solution. Kä tha̱a̱ŋ nath bä dɔ̱ŋ a raan a guic i̱ thilɛ mi naŋ thi̱n duŋ Gambɛl. Gambɛl ɛ ce̱tkɛ mëë cä lat kä video, a part of our life. Gambɛl ɛ canɛ cieŋ thi̱n. A kua lar ciɛ ɛn puɔ̱nynɛ cä cieŋ thi̱n. Ɛ gua̱a̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Gambɛl ɛ kɛ 1999. Jɛn ɛ nyuɔrä class 12 thi̱n. Nunɛ kɛl kɛ former governor, late Echode Palwich. Gat Nip Nip Rɛth kiɛ cɔal iŋu Rɛth. Jɛn ɛ nyuur nɛy kɛɛl kɛ jɛ. Nyuur nɛy kɛɛl kɛ jɛ nuɛŋ jɛ kɛ thur biɛlɛ jiɛn ɛ näk kä maktab kɛ 1999. So ta̱a̱ kɛ pa̱a̱t ɛ Gambɛl. Jɛn ni kualɛ lar ɣöö nɛ mi ɛn frequent killing mɔ mi la na nak ni ciaŋ kam dumni. Ɛ Anyuak rebel tin ci rɔɔdiɛn tɛ̱̈ɛ̱̈. Tin ca nɛn kɛ. Kukɛ nɛ kɔn kɛn responders thuk kɛn kɛ math. Cɛ kɛ chairman ni visual aids. Ti nyuɔth ɣöö mi ci language in ruac kɛ mi cɛ tëë la ɣöö nɛnɛ is hard to ba understand. Dee raan visual in kɔn dee raan kɛnɛ. So Gambɛlɛ jɛ nɛ nyuɔr thi̱n kɛ 1999 kɔn nɛ diaal kɔ̱kiɛn. Ti ŋäc mɛ lat ɛmɔ. Kɛ 2002. Kɛ mëë cä nyuur ɛ 1999 cä wä kä Panyadu. Testimony mi tɔt in go̱o̱rä dee la̱r kɔn kɛ kui̱ Gambɛl. Kɛ 1999 mëë cä nyuur cua wä kä Panyadu. Mëë cä wä kä Panyadu cua ni wä yɛr ala wä kɔn ti ciɛɛr. Mi ci nɛy ŋi̱i̱c riwda ti ŋuan, riwda ti ŋuan ti nɛy kä class 12. We must be incapable kɛ ɣöö nɛnɛ bakɛ na ŋi̱i̱c. Then cua plan cua lat UN. Plan mi ca coordinate UN kɛnɛ kumɛ Ethiopia. Ɣöö nɛnɛ banɛ naŋ training. Cua tha̱a̱ŋdɛ cua kɛ naŋ kä TTI. Ni ti ci raan puɔ̱nyni ti gɔw nööŋ kä grade 12. Cua tha̱a̱ŋdɛ cua kɛ naŋ kä TTC. Cua tha̱a̱ŋdɛ cua kɛ naŋ kä TTI. TTI ɛ Teacher Training Institute. Wa nɛy ŋi̱eec. TTC kɛ nɛy tin ɛ Teacher Training College. Cɛ di min te lat mi naan, let me switch it. Ala nɛy ti kɔn ci puɔ̱ny ni gɔw nööŋ cua kɛ naŋ kä TTC, Teacher Training College. But te nɛy kɛ the same invoice, te nɛy kɛ jäl nɛy kɛɛl kɛ. Cua nɛy lath kä college, Health Science College, Gambela Health Science College in ti kui̱ yiër in kuandan. Dɔ̱ŋ raan a nɛn kä profile kä Facebook. Jɛn gua̱n ji̱ kä profile kä jɛ. Mi ca nɛy lath thi̱n. Ram mi dan ni ti dormitory material te nikɛ dhol bär mi cɔal Wujul. Ni mɛ testimony. Mi nyuuth ɣöö no one is exempted. Thilɛ ram mi te raar kä tin tuɔɔk Gambɛl. Mi ci riɛk Gambɛl dee jek. Ɛn gua̱a̱th ma mëë ca ni nööŋ college. Ci nɛy ben, ca nɛy ben ŋi̱eec, ca nɛy ben train. Summer training. Mi ci nɛy la̱t kɛ kɔr run da̱ŋ diɔ̱k. Ruɔ̱n ni dee nɛy graduate kɛ jɛ. Jɛ ruɔ̱n ni bi event kualɛ lat kɛ kulɛ tuɔɔk. Ɛn gua̱th mɔ mi ci nɛy gɔ̱a̱r. Kɛ ruɔ̱n in jɔak. Ŋot ɛ kɛn nyiŋ bäri kɛ Nuääri tekɛ thi̱n. Ani tɔ̱ɔ̱c ala ɣöö ŋäcnɛ ti mi dee tuɔɔk. But partly kunɛ depend kɛ ɣöö ni ɛn kumɛ min la kumɛ Ethiopia. Particularly kumɛ Gambɛl mi te nɛy kä custody dɛ. Cä nɛy bi ca näk. Kä ɣööpda bä ɣöö nɛ kɛn bɛr. Ta̱a̱m kɔn ci kɛn target ni Nuääri kärɔ̱. La kɛn buny bä la kɛn ka mat. So mi ci ni cieŋ kä dɔm ɛn gua̱ndan ti cärɛ kɛ dɔm. Kɛ summer. Dhol bärɛ mɔ jɛn ti kuak tin la lɛt kɛ na tekɛ dɛ. Ti malgani tekɛ tet dɛ. Ti matapni tekɛ tet dɛ. Ɛn ɣöö mɛni kuak ti kɔ̱kiɛn. Kiɛ any question. Tin diaal ni kun nɛy kɛ acquire. Tekɛ tet kädɛ. Ɛn gat i̱ cɔal Wujul nɔmɔ. Ɛ jɛn ɛ ŋot nɛ kɔn nɛ ŋot kɛ nɛ kɔn ŋot kɛ kä Wecom. Kiɛ riw nɛn ti ŋuan ti na rɔn there. Ala ɣöö ŋot ɛ gɔw nɛy kɛ kɔn safe. Kɛ kɛn ci mandan cir mi la wa la guec liɛp kɛ thiäŋ. Dee kɛn Nuɛri ti kɔ̱kiɛn ti dee kɛn ka go̱o̱r bi kɛn kɛ target. Dee kɛ nɛy lɛ ben jiäkni kɛ jɔak. Ɛn gua̱a̱th mɔ mëë ci tuɔɔk. Ɛn gat ɛ cɔal Wujul nɔmɔ. Kɛ ni̱n tëë ci nɛy thuɔ̱k exam ni. Cuɛ tekɛ sign mi nyothɛ ɣöö nɛnɛ. Dee nɛy lɛt kä riɛk. Tëëkɛ cäŋ kɛl mi cɛ ben ca wi̱cdɛ ca mut. But kɛn ni tɛn tin a la̱thin kɛ ca guic ni jɛ dɔ̱. Dɔ̱ŋ ca lɔ mun wi̱cdɛ. Tha̱a̱ŋ nath ruac inɛnɛ kɔn kɛ kɔn Nilotic. Te kɔn kɛ similarity kä culture kɔn. Raan mi ca wi̱cdɛ mut. Nyuɔthɛ ni ɣöö tëë watdɛ mi ci li̱w. Cua kɔn la tuunɛ päl. Nɛmɛ testimony. Kɛ ni̱n tëë ci nɛy ku thuɔ̱k ɛ puc. Ci kɔn nɛy tëë ci duɔth jɔk kɛn kɔn ji̱ TTI kɛ ŋuan nɛy ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci nɛy duɔth jɔk. Ci ɣɔ̱ɔ̱n kɛ thuɔ̱k. Cɛ nɛy jiök i̱ mi go̱o̱r raan ɣöö nɛnɛ dee raan tɔ̱ jiɛ kal kam kɛn transport station dun i̱ ben. Mi naŋ yɛ kä puɔ̱nydu. Dee yɛn tɔ̱ɔ̱c. Go̱o̱r dɔ̱ŋ thilɛ raan wat kä New Land kiɛ kä Gambɛl side gua̱a̱th mi. Wi̱nɛ cu guic bä la wä good idea. Waŋdɛ bä puɔl kɛ nɛ. Gulɛ tekɛ big plan cɛ rial. Wäär ɛmɔ mëë nin kɛ nɛy la wä dee nɛy kulɛ jiɛn run. Kɔn te nɛy kɛ rum da̱rä te ca ka̱m nɛy. Cu Wujul ɛ ben kɛ bakä kɛ thaa 2 kɛ thaa 3. Cuɛ römda cuɛ dhɔ̱ŋ nɛnɛ. Kɔn nɛy tini cuɛ röm. Gani kɔ ti kɔ̱kiɛn mi ci cam nɛ. Cu bäk. Cuɛ buɔm cuɛ yuɔr. Buɔm yuɔr jɛ la ɣöö cɛ wi̱c duëël, wi̱c ŋa̱t kɛ, wi̱c bap kɔ tëëkɛ nɛn, cɛ nɛn ma cɛ tiap, cɛ bap rɛc kɛ buɔm kɛɛl. Ɛ den buɔm cɛ rɔɔdɛ wä, cɛ wä explode. Cɛ explosive, cɛ wä everywhere. Mar buɔm kɛ wäär mi ti tɔ̱ɔ̱c kɛ. Kɛ thaa 2, kɛ thaa 3. My friend. Mi liŋ jɛ. Di wee nhial mɔ cɛ pɛn. Puɔ̱ny puɔ̱ɔ̱r kä mi la pua̱a̱r nhial cɛ pɛn piny. Jɛn kera kɔn diaal. Ɛ rom mi, Tëëkɛ dhol, dhol kɔn cɛ moc buɔt. I'm sorry to mention, cuɛ gar mi cɔal Lam Gɔny Lam, teacher Lam Gɔny Lam. Cuɛ moc kɛ buɔt. Cuɛ gar mi cɔal Simon Pɔk. Dhol cieŋ ja̱a̱ni, cuɛ moc kɛ buɔt. Cuɛ gar mi cɔal i̱ Patan, kualɛ cɔl i̱ Nhial. Jacob Nhial, kä Ciɛrɛŋ, cuɛ moc kɛ buɔt. Kɛ Kuoth la ŋɔak ɛ lätdɛ. Kä Kuoth la tëë kɛɛl kɛ na gua̱n ti ŋuan. Cu late my classmate, Peter Cuɔl Wal. Cuɛ te ni kɛn duël tɛ tɔ̱ɔ̱c kä ji̱ köli kän rɔ jiɛc. Thil mi ciɛ kɛk ɛ yäŋ mi ni̱n cäŋ mi tɔt. Cuɛ kɛn. Ɛn gar kun a lɛ jiök ɛ gar yɛ, gar yɛ ca kɔn buɔ̱m. Cuɛ raan cam thok dee nɛm kɛ li̱w kɛnɛ nhiamdɛ. Dhol tɔt. Ca gɛr mi cɔal i̱ Pɛl Kuɔn. Ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ca gɛr mi cɔal i̱ Paul Kuany, teacher Paul Kuany. Kɛnɛ teacher Pɛl Kuɔn, ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛnɛ tɔ̱, ca kɛ moc buɔ̱ɔ̱t. Kɔn i̱ dee tekä rom dɔ̱diɛn mi cakɔ guic cakɔ cu ŋa̱t dee ŋa̱t töl. Ni dɔp bap ni töl ni käny raar ni rɔ moc pɛm kä ko̱o̱k ni. Ɛn ta̱a̱m bi ni raar kɛ jɛ. Luɔt ni ɣöö kɛ nɛɛkɔ tin kɔn tin ci rɔɔdiɛn kulɛ bar kɛ ɣöö thok cieŋ nɛnɛ tëëkɛ juaac. Nɛɛkɔ tin ci kulɛ rɔɔdiɛn kulɛ bar ji̱ juaac ni kukɛ la wä luny kɛ nɛy. Kɛ rɔɔdiɛn lɛ ben bar kɛ nɛy nyɔk. Bikɛ dual. Bikɛ nɛy lɛ ben guic ji̱ dɔ̱ɔ̱k kɛ kɔn dangerous more than ɣöö dee nɛy kɛ welcome. Bikɛ ɣöö riɛŋ ji̱ juaac ni. Thok kal gua̱th mi tëëkɛ Dhɛpɛnya. Ɛn Dhɛpɛnya bunyni dee ŋu ku la̱t ɛlɔ̱ŋ. Wi̱i̱ dua̱cni mac nhial ɛlɔ̱ŋ. Piny ba̱a̱ ɛ pak. Gua̱th ɛmɛn mi ci nɛy rɔɔdɛ rieny puc nɛy ka̱c raar. Jɛn ɛ gat cɔal i̱ John Kaŋ. Kɛ gat mi cɔal i̱ Tito Kɛn. Kɔn da̱ŋ diɔ̱k kɛn kɔn nɛy ti ci mal kɛn raar kɛ ɣän. Mi nɛy kɛn raar ni te da̱ŋ moc kɛ pɛm kɛ ci nɛy wä gaat na can nɛ gua̱k kɛl. Mi ci nɛy ŋɔc. Ci ɣän gat cɔal i̱ Kaŋ mɛ ca gul bɛr kɛn ɛŋ ci explosive cɛ wä ciök kädɛ. Ciötdɛ wä riɔl. Cɛ wä gar kä ciötdä mɛ cɛ lɛ wä riwä. Kɛ gua̱th tɔt ji̱ ciöt ran ri̱c ni rɔɔdɛ la cɛ rɔɔdɛ luäŋ cuɔ̱ŋ. Ca gul bɛr jiɛn ɛ kɛ rom gan mi kɛn ɛ gul ŋa̱c. Mɛni min ci nɛy wä ram mi ca bɛr nɛy tetdɛ käp. Bi nɛy nööŋ thar jiaath mi ti thi̱n mi ti thok. Tɛ thok duël, thok duël gua̱th in thiee kɛ thok kal. Kiɛ thuk duël, duël gɔ̱rä. Mi lɛl nan ɛmɛth ɛn. So ɛn gua̱th ɛmɔ cu nɔmɔ cuɛ tuɔɔk. Cuɛ wi̱c julɛ cuɛ wi̱c jiɛn cuɛ loc tɔ̱ɔ̱c. Cu buny ti ca nööŋ bä ti ci ben duel gɔ̱rä kä jɛn TTI mɔ ti ca ben train. Ɛn ɛ kɛɛl ti ben tha̱a̱ŋdiɛn kä dam duel cukɛ riɛŋ kä jɛ. Ɣa̱ wä kɛr. Ruɔt ɔ pretend ɣöö nɛnɛ idun ruɔt la ɣöö he was snoring and sleeping, nodding. La ɣöö jɛn ninɛ niɛn mi gɔaa, niɛn tiak. Kä ciɛ jɛn tharɛ. Ɛ kɔrɛ min ca duel ɛ dɔŋ ɛlɔ̱ŋ cuɛ kɛr. Kä kɔn cu nɛ riɛŋ bä nɛ wä kä college din nɛ jiök ca nɛ bä. Cɛ wä okay kä tɛm bia ɛ wi̱c jul jani. Ci nɛ jiök ɛ kui̱ nɛ gua̱a̱dɛ cɛ wä wa bä wä gil. Ɛn gua̱a̱mɛ ci ni buɔ̱ny in lath däpä nyɛ ni jiök kɔn nɛɛkɔ ci tha̱a̱ŋdiɛn ti kɛ riŋ dɔɔr. Täämɛ bia wanɛ buɔ̱ny bä dual. Bɛ nɛy lɛ käjä käji̱ ŋa̱n mi ci ben wanɛ mɛ. Mɛni min ci nɛy ja̱l jɛ kɛɛl. Bi nɛy gaat ku cɔl. Kuɛn ka jiök ɛn Dɛŋ Kɔŋ. Kɔn ni jɛn gat i̱ ca moc kɛ buɔ̱t ɛ bä cɔl i̱ Lam kɔn i̱ Lam. Kɛ wut mi cɔl i̱ Simon Pɔk. Dhol cieŋ ja̱a̱n. Dɔ̱ŋ bi yɛn tha̱a̱ŋdiɛn ŋa̱c kɛ nɛy tin. Bi nɛy ku ja̱l ku nɛy ka lo̱ŋ. Mɛni min ci gat i̱ tha̱a̱ŋdiɛn rɔ̱diɛn nyuɔk ɛn gat i̱ tëë kɔn tëë ci rɔ̱diɛn tɛ̱̈. Gua̱th mɔ cu kɔl i̱ di̱ŋ cu kumɛ cu cɔl. Jɛn ben ji̱ ya dik. Mi ya dik ni ku ben. Ya dik ni ben cukɛ ni lɛ ben interrogate la wä lɛl kɛ ni ta̱a̱ dit ni ni yɛn ni näk yɛn kɔr. Kɛ yɛn bäk rɔ kärɔ̱dun tɔn yɛn wä lar ni ni ca cäk yɛn naak. Cu nɔmɔ cu di thi̱n. Min go̱o̱r wä ni ni ba kap cɛk. Min lat testimony mɛn ɛmɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ bia ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn ji̱ Gambɛl kɔn diaal ɛn raan ŋäcɛ story, ɛn raan tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r, tëëkɛ testimony. Mi cäŋ ciɛ testimony mi cɛ tëë duunä ŋäc min ci rɔɔdɛ la̱t mi ci jiäk ɔ kä Gambɛl. Dɔ̱ŋ ci puɔm ci jiäk ci bä raar kɛ jɛ ɣöö ci cieŋ kä Gambɛl. Ɛn ni mi gɔaa ci jiäk ɔ kiɛ mi jiäk ɔ ci jiäk ɔ. Mi ci nɛy ben lo̱k ɛlɔ̱ŋ kɔn tha̱a̱ŋ nath mɛni ɛn. Ɛn buk ëë ca bök nɛy. Cu bɛr cukɛ ben jiɛ kal, kal i̱ kɛn a thiäŋ. Ala dee kɛ nɛy nyɔk ɛ näk bɛ any time. Yäŋ ni bush nyɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cik lɛ kɛn ɛ bush. Nyin gɔaa bɔth kɛn ɛ na näk gɔaa cɛ cɛ. Lon cɛ kɛ dui̱r kɛ na kɛn ɛ kɛ näk. Cukɛ ben ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Mɛni wee bakɛ lɛ juɔc jɔk kɛ ya dik. A dik kɛ ti jiɛ kal bakɛ lɛ puɔc jɔk. Mëë cä lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö mëë ci news kulɛ cop kä New Land side. Instead ɣöö dee nɛy bɛ rescue. Kɛ ɣöö te nɛy te ni bär. Cua wä jiök nɛy lat kɛ ni ɣöö kɛ refugees. Kɛ refugees. Ŋa mi ruac kɛ ni. So mentality mɔ yɛn ji̱ Gambɛl yɛn wek kɛ refugees ba yɛ thuk kɛ yɛ. Kɔn diaal kɔn refugees. Mɛn ni kɛn bɛr kɛ refugees. Kɛn bɛr diaal ni ci ben kä diaspora gua̱a̱th mɛ riwdiɛn ŋuan kɛ refugees, bɛkɛ la refugees. Either ca yi kuɛn ram refugees kiɛ ci kuɛn kɛ ram la refugees, jɛn kulɛ ben ji̱ raar. Kiɛ dɔ̱ŋ bi la ram mi asylum seeker. Dɔ̱ŋ ji̱n asylum seeker mi ci ben kɛ political issue mi ci juɔc in thɔŋ ci ben raar kɛ. Ɛn raan tëëkɛ reason mi bäkɛ jɛ raar. Jɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn Nilotic, jɛn kuan lar yɛ dee lar jɛ ɣöö nɛ kɔn kɛ kɔn Nilotic. Thilɛ gua̱a̱th mi bi bar mi tieŋ thi̱n mi ci Nuɛɛr bi cieŋ thi̱n. Think about it. Ɛn täämɛ kakä Kenya. Te kɔn kä Kenya. Whether it's status than whether kɔn refugees in our status kiɛ kɛ kɔn citizen kakä Kenya. Kakä Uganda, te kɔn kä Uganda. Kɛ kä riwdiɛn ŋuan kɛ luɔ la kɛ rɔ̱diɛn integrate anytime. Kakä Ethiopia, te kɔn Ethiopia. Kakä South Sudan, te kɔn South Sudan. In a huge numbers. So thilɛ gua̱a̱th bikɛ mi cieŋ thi̱n, mi ci kɔn bi cieŋ thi̱n. Cäŋ nɛ kɛn kɔn. Dee kɔn nɛ kɛ jealousy kɛnɛ hatred. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ equity ɛ jɛn gɔaa bi na cieŋ kɛɛl. Kɔn nɔmɔ cua lo̱k ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn ti ɛmɛ nɛmɛ kɛ jɛ mɔ. Ŋa̱c jɛ dɔ̱ŋ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn pa̱r wi̱c. But ɛ jɛn tiɛm nɛmɛ kɛ jɛ mɛ ɣöö cuanɛ rɔɔdan i̱ cɔal ni kɛ kɔn refugees. Banɛ rɔɔdan ignore ba kɔn näk lɛm lɛm kä Gambɛl. Ci kɔn refugees kɛ kɔn ji̱ wec. Kɔn partly refugees kä kɔn partly nɛy di la citizen ni Gambɛl. Ci kɔn rɔɔdan naturalize. Ɛŋa mi cia wä Gambɛl täämɛ ba moc kɛ ŋa̱di, kɛ ID. Let me show you this. Ɛ nyuɔth ni mɛ. Ɛ nyuɔth ni mɛ. So banɛ jɛ ŋa̱c wä kɔn kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Rol Ethiopia tëë kɛɛl kɛ kɔn. Ti̱ti̱ni kɛ ŋuni. Ti̱ti̱ni kɛ yio̱w. Yɛn kɛ nɛn. So yio̱w tin kɛ yio̱w bunyni. Te tekɛ cikɛ ruëc mëë cä wä kä rol bunyni. Nɛmɛ nyuɔth jɛ ŋu? Nyuɔth jɛ ɣöö Ethiopia a part of ourselves. Ɣöö jɛn gua̱n ti ci mani dan tin. Ɛn ni kɔn lo̱n ɣöö cuan rɔ dan lan ni jɔ̱ɔ̱r banɛ wee ni i̱ kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. All suspect tin ci kɔn lät kä ti jiäk kä nööŋ custody ba kɛ bä luk kɛ ŋuɔ̱t Ethiopia. Ɣöö cikɛ kɔn lät ti jiäk cikɛ kɔn näk. Ɛ jɛn ni ɛn lat i̱ cɛŋ i̱ dan kɛn message ni kɔn diaal dee kɔn ruac kɛ Ahmed, I mean Doctor, Honorable Doctor Abiy Ahmed. By any mean dee kɔn message dee kɔn a jɛ. Yɛn min ji̱ kɔn wut dan ni kɔn nɛn. Wut dan jɛn la official kä ruaat mɔ kä Gambɛl thil ni di kɔn. Go̱o̱r kɔn voice ti ŋuan kɛ any language go̱o̱r bi lat kɛ ji̱ mɔ. Mi ŋäc thok li̱n mi gɔaa lat kɛ jɛ. Cäŋ jɛ simple English. Kä ŋäc ji̱ ni thok li̱n mi gɔaa bä mi di̱i̱t mi ti kɛ lɛŋ ti kɛ wän bi kap leni ci kɛn jiɛk di ruac bä bi kap leni ku te guic jɛ. Bi ram mi liŋ kɛ bä ku liŋ, bi ram mi cikɛ liŋ bä kɛ liŋ. Bɛ tëë cä kɛ liŋ. Täämɛ jɛn guɛcä ni mɔ ala ɣöö Gambɛlɛ ɛ gua̱a̱thdan kɔn diaal. But the motive kiɛ the purpose of this video ɛ ɣöö nɛnɛ, I try to ɣöö dee nyiŋ kä tëë kɔn tëë cä lat dee kɛ reiterate kiɛ dɔ̱ŋ dee kɛ reintegrate kä ŋa̱t kä math jumɛ dee kɛ nyɔk mi luɔcä kɛ thok Nuɛɛri. Kɛ ɣöö jɛ la kɔn ilɛ la guic ɔ gɔaaɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö ba lat kɛ jɛ. But ti nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kɛn ɛ dee liŋ. So ɛn kɔn cuanɛ rɔɔdan cɔal ni refugees. Kä näk ɛ nak kɛ nɛ kɔn cuanɛ jɛ car i̱ bi kɔn thil thi̱n. Kɛ di mɛ cä yɛ la̱th testimony nɛ mɛ lɔ. We narrowly escape from death. Narrowly escape from death. Ca ni dee näk. Ni buɔ̱nyɛ kualɛ lat lat dhɛpä nya. Cɛ ni riet mac. But tëëkɛ gar mi cɔal i̱ Tito Kɛn. Tito Kɛn mɔ ŋäc thok buny mi tɔt. Cu nɛy cu ruac kɛ buɔ̱ny. Kä cu nɛy ta̱a̱ ŋuan bä nɛy kɛ lat. Bi guic ni kɔn dɔ jɛn dɔ kɛn kɔn wen jɛl nyani. Tin kɔn tin kɛn kɔn wen jɛl nyani tin nakä na. Mɛn ni kɛn ya dik ni bä yuk di cuk ben cuk nɛy dee ben näk bä. Yu kɛn gar mi cɔal i̱ Bol Yɔ̱ɔ̱k Dɔŋ kɛn dee moc kɛ riɛk. Mɛn mëë ci nɛy Bol ci nɛy intervene. Ku kɛ lɛ ŋäth ni kɔ kɔn nɛy tin tekɛ ga̱a̱r. Wä jiök kɛ nɛy näk yɛr kärɔ. Ɛn ni ŋa̱th ni rɔ kä tin canɛ lat kä ruacni kɛɛl. Kɛ ɣöö riɛk Gambɛl mi yäŋ duun wä cäŋ ci wä ni ji̱n yi̱l yi̱l. Ɛn kam ma kɔn in daan kɛ nɛ Gambɛl. Ɛn ni ŋäc kɔn ɛ nɔn ɛ lɔ. Mi ka̱n i̱ a company ɛ ram mi ce̱tkɛ Yadik kiɛ police mi gɔaa mi tekɛ mac mi power dee ji̱ näk thi̱n. Cuanɛ jɛ guic ɛ nɔn ɛ lɔ. Kä ni rɛy Gambɛl dee na näk thi̱n. Kɛ ce̱t mëë cä lat nɛ kɔn cikɛ dual lɔ. They are very fearful. Ɛn täämɛ mi ci kɛn bɛr mi ci kɛn cac, ci kɛn lɛ la ɣöö cac kɛn jɛ la ɣöö riŋ kɛ rɛc. Kɛ guɔ̱m mi di̱i̱t. They can ravagely kill even anyone. Dee kɛ na näk. Ni kɔn dual kɛ lo̱ŋ min tekɛ rɛy Gambɛl kä mɛni kɔn bä dee kɔn dual. Kɛ puc mi ti ram mi tekɛ power kɛ ram mi thil power cikɛ dee nyieny, cikɛ dee mi rom. Mi ti kɛ yiɛt ku da̱a̱n dhieec ci yɛn dee rom yɛ ram mi te mac. Cäŋ te ni yɛn dɔm mac kɛl di rɔ bar. Yɛn dan lar kɔn ɛn ni kɔn cuan ruac cuan lɛ refugees. Kä mi ruac kɔn lam na ruac ni kɛl mi ci raan duɔ̱ɔ̱r lat cäŋ mi nyun nyun. Kä ruac jɛ kɛ ɣöö ni nɛ dee kɔn tik lam mi ja support. Ni thank you.